Shalom. Horas madihita, salut na amang inang. Ana naing mulayat tama, parminggota di siang ngarion. Naing prosesi mahita, naing masuk maka parhaladutta. Jongjong mahita di tempat ta masing-masing. Amanginang ruas ni Uria nawaholongi hami, jongjong do hami di joloon, sian parhalado ni Huriata, tongon di pesta parjulu, ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus, alaniing sian las ni roha, sian serep ni roha, hami sudi parhalado hakabipi sentosa, pasahaton Tuhamu sudiak kaamay na nami na po sebulung remaja do sekolah minggu. Selamat hari Natal ma Tuhamu saluhut na. Selamat hari Natal. Unang mabiar hamu ay barita halas ni rohagodang do hubuan Tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoy. Aduh si paluai, tamado hitama pujido matpasang debata. Marsobba mahamu tu debata, pasangap jala puji hamu ma Jahoba, maredde mahita, hudul mahamu salu. Rasul
hija jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi purbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hangoluani, jalan nunga huidahami, jalan nunga huhatidakon hami, dohot hubaritahon hami Tuhamu. Hangoluan na sa liling na dilabong ni amaihian, jalan naong patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon. Ala di dilehon hodo anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami, jala dapotan hangoluan marhite sian ibana. Namangido mahami nuai tuho, suru matodim na badiai turohanami. Asa manahan hami sahat rodi ujungna di bagasan haporsiaon na sitong, jala asa mertua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita tapuji Tuhata sian ede nomor 40. Tatangihon ma patik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion, ima natar surat di Roma 12 ayat sada, songonon ma didok disi. Nahwapoi mahamu ale akadongan, marhite-hite asi ni roha ni debata. Pasahat hamu ma daging muna, bahen pelean na mangolu na badia, nahi nalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Ido sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian ede nomor 56.
potima dosa tanah godangi di adopan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sini roham. Disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami madibil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami aidang dihalomohon roham. Hamatian ni akapardosa. Alay hamu baon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalaw sion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon ni todi perbadia, asa tarapul situtu rohanami, majouho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga taringo tuha sesani dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Aina labok doau. Jalan aserep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok do augakku. Jalan yang dohot nahu persaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita. Tapuji Tuhata sian ede nomor 50 sada. Hatani debata turpuk epistel pesta Natal parjolo sadarion. Ima natar surat di pesalmin 140 mamuka sian ayat sada 114 tajahama marsikat soring. Haleluya puji majahoba. Hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ma ibana di akka banua gijang.
Puji ibana ho ale mata ni ari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akan namar sinodangi. Uji ibana hamu ale aka langit di bantan. Do hamu ale akan di atas ni langit. Ikon pujion nasida maguar ni Jehovah. Ay madokon ibana jadi tartopa manasida. Jala ibana pawot akan sida rodi saliling-liling na. Lebay dosa da aturan jaladang panalasa. Puji ma Jehovah hamu ale akan nasian tanoon. Aka binatang ni laut rodi sude akalung. O alia pindo tambulas rodi timus. Haba-haba na makasauton hatanay. Hamu ale aka dolok. Dohot sude aka robean. Hamu ale hau aka namar perbue rodi sude hau raares. O ale binatang do sude pa. Akang kabumit rodi aka pidong na marago. Hamu ale aka raja ni tanoon. Dohot sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai. Rodi sude aka panguhum ni tanoon. Hamu ale aka guli-guli do na marbaju pe. Hamu ale aka na tua-tua rak dohot aka na bajar. Ikon pujion nasida maguar ni Jehovah. Ay sasada guar na ido natibul di atas hamulian na ido. Tanoon dohot aka langit. Ibana katimbul sa datado ni bagang sonay. Bahin puji-pujian di sude akan aniasian nay. Di aka anak ni Israel. Bangso hasolatan nay. Haleluya. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amin. Tapuji tu hata sian ede nomor 57. Lima hita jom-jom. Tahatidak kon maha porsiaw tai, songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinor silang, natua tuban watoru dung ditanom, namulak mangholu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia,
Jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot ti hasesaan ni dosa, dohot ti hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot ti hanguluan na sorasuda. Amen. Hudul mahita. Songon soso-soso dihita saluhutna sadarion ima pesta parjolo hari hatutubu ni Tuhata Yesus. Jala marsogot hari Selasa tanggal 26 Desember 2023. Tapamasa do ibadah pesta hatutubu ni Tuhan Yesus na paduahon. Jala di padomu tu padidion nabadia. Masuk pukul 10. Songonima soso-soso manang buah-buah di tatikyon. Tapuji Tuhata sian ede nomor 50 sia laos di soma tapapungu pilihan sada adot sada B.
Tangiang mahita. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran mu nabi di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Salom. Amanginang manang nang pigahali pehita madohoti pesta Natal di bagasan bulan Desemberon di tahun 2022. Nang takas mahita makanguluhon jauh-jauh niak kanatali huhut gabi pasu-pasu hita tuhumaliang hita. Alani sadarion sian hata ni debata gabi jamita di pesta parjolo hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Nanienet sian Evangelium Lukas Biddu 2, sian ayat 15, rodi ayat 20. Hujahama di tonga-tongata, takasma tapahutihut di bagasan rohat tabi. Jala dinalahui akka suru-suruani sian nasida dopak gijang. Masih padohan ma akka parmahani, beta mahita tu Betlehem. Taida ma nama saon, na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatok manasida lahotusi gabe jupaksa si Maria doho si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Asa dung diida di baritahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringot tu danahi. Jadi sude na ubigisa longang bedo siala na hinatahon niya kaparmahani tunasida. Ia si Maria dipeop dohatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sasude na binege jala na ni ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida. Songonima yanggo sahana. Aka amanginang di pesta parjoloon ikon ingok dohita bahwa Natal itu adalah damai dan sukacita. Amin. Ido bahana kinudok manang pigahali pehita nong madohoti Natal. Itu artinya kita sudah berada dan tinggal di dalam damai dan sukacita. Puasah sebab orang yang hidup dalam damai masa depannya sangat diberkati. Orang yang tinggal di dalam damai dia akan memiliki peluang yang banyak di tengah-tengah perjalanan hidupnya. Orang yang hidup dan tinggal di dalam damai, dia memiliki banyak teman dan link di era digital sekarang. Alan ido bocir ni akalas ni rohai ima sian hadameonido. Jala situhu ni las ni rohai ala nunga mardo muhita do debata. Naso tahiripinan ala taboto dosai makukupi hita madodoni hita borat maul porsuk jala gabi marsahit hita hinorhon niakka dosa dohot hajahatoni. Alai Roma Kristus firman hatani debata gabi jolma dalam Trinitas Allah dia melaksanakan itu. Naso terjalo utuh-utuk ni jolma. Mengapa Allah menjadi manusia? Itu adalah kuasa hahomion ni debatadui. Idu bahen secara haproseaon. Hita nau makaproseai firman yang menjadi manusia adalah sesuatu yang luar biasa. Di jauh, di papungu, di pasaur hita, tu pangatusion, tu pakirimon, tu haproseaon si songoni.
Gabe takas hita marna punahon hanguluan na manoktongi di naung pinaradi ni Yesus. Firman yang telah menjadi manusia itu. Ido si tuhu nilas ni rohatta amanginang. Siya dia do tabotoi. Ima siyan barita halalas ni roha gudangi. Naung binaritahon niya kapar di surgo. Historisnya, sejarahnya telah tercatat di dalam Alkitab. Nabudari hudokdo ada 2 evangelium yang menceritakan secara detail tentang kelahiran Mesias, Yesus Kristus ke dunia ini. Lukas dan Matius, sekalipun ada di Injil Markus dan Yohanes. Tetapi secara detail, yang 2 evangelium ini, yang 2 Injil ini sangat jelas diberitakan kepada kita. Walaupun berbeda versi, tetapi satu tujuan. Ido kamanginang di dasni rohatta di Tikion, sian Injil Lukas, ada 2 tokoh yang diberitakan. Parjolo suruh-suruan malaikat yang datang dari surga memberitakan kepada para gembala imana paduahon tokohna. Isedo suruh-suruan nabodari di Jabita malam Natal meluadong derama saya dipilih doa ka setabi akan naumuli jala postur tubuhna macai pas disuruh-suruani. Jala saya gumudang doa ka buru-buru dipilit. Sekalipun sebenarnya di Alkitab jenis kelamin dari suruh-suruan itu bukan wanita, tetapi laki-laki. Seperti suruh-suruan Mikael, Gabriel, dan lain sebagainya. Tapi itulah yang terjadi. Jala ikon na berbaju doi. No poso satabi mulu tungalong piak kaina. Buasa ala mulu diramahon at tongi. Roma nasida sian samping manak sian kanan dia may. Iko dijijik do satabi pak nai si majujak nai merdelek tu pentasi. Baru saya dong mahabong na dibain alay ba matangan na songononin na buti. Jalauli mabigion berengon adong mamusi lampu-lampu mabahin silu. Ima nataida. Jadi akan oposo do ibain akan muli. Dan mungkin dipilih na mok-mok. Dokan, dan mungkin dipilih nama tua. Suatu kambu samurakna. Ay maroi bana tu pentasiat tong. Ikon songonod dibain ima. Songonima pemahaman na. Jadi suruh-suruan buasa dang robe ditikinatal si songonon. Ninna suku-sukuni. Buasa tikiakan natali dang adong bero suruh-suruan ninna. Dang mungkin be. Olah sahali doi terjadi pada masa 2000 tahun yang silam. Alenunga dipasaha bibaritai. Marhiti akaparmahani sahatu huria sadarion. Isi nama suruh-suruan ni debata. Huriai akan aprosiai akaparhaladona. Sudi akai gabi suruan ni debatado. Tuhita manuain. Ipasaha mai. Asa tabaritahon naung sorang Kristus. Asa tabaritahon naung rosi palua. Asa tabaritahon ada kasih Allah yang besar. Asa tabaritahon ada jalan keluar untuk setiap masalah. Ido situhu ni Natal. Ketika kita hadir di sini amanginang, apalagi yang non duk sipul ibadah tahun talujut todo dohot perjamuan kudus. Pengajaran iman terhadap kita tentang perjamuan kudus. Roti adalah simbol tubuh Kristus yang kita kenang, yang kita imani sebagai pengganti tubuh Kristus. Bukan pengganti tapi simbol. Kalau teman-teman kita di Katolik transubstansiasi nina. Nasida benar-benar ya mengakui itu sebagai tubuh, tapi kita sebagai simbol mengingat dan mengenang akan Kristus yang telah menyerahkan dirinya untuk keampunan dosa kita, supaya hati kita berdamai, supaya dosa kita diampuni. Begitu juga dengan
anggur sebagai simbol darah Kristus yang tercurah di Kalpari, di dolok Golgata. Siingotot tamay payasok kita, siyan haramunon, siyan hahulomon, siyan hajahaton ni ngulutabi. Lumubi rohatta doh pikiratay, dipayas, diburi debata, asa gabimian tod diidihita. Sebab roh itu akan tinggal bagi mereka yang suci hatinya, nayas rohana, nayas pikiranna. Tidak mungkin roh itu masuk kepada orang-orang yang kotor. Itu sebabnya Natal ini mengingatkan kita kembali disucikan, ditebusnya kita dengan harga yang mahal. Masih barita honota, Roma suruh-suruani borhat mahamu. Ninna tua kaparmahani. Na paduahon di tokoh na adong di jamita sadarion ima kaparmahan. Suku-sukun wah satu parmahan. Pada zaman itu parmahan itu ya salah satu daripada pekerjaan yang tidak disukai orang, bahkan tidak dipandang. Ale buasa ikutu parmahani perjulu. Sejarah mencatat bahwa Allah ingin semua lapisan masyarakat akan menerima dia. Akan datang kepadanya. Akan sujud memuji namanya. Itu bahen diturpuhon dari ayat 15 sampai ayat 20. Quick respon. Cepat respon nasida. Tidak berlama-lama, tidak menunggu-nunggu. Beta, borhak mahita, songon na idok ni suruh-suruhan par disurgoi. Tapi reng mak, raja na baru tubui. Dan idok nasida anom mai sogok mai nah daun mereka sedang marmahad do, mereka sedang bekerja, jadi tidak ditunggu. Amanginang apa yang mau dikatakan dari berita ini bagi kita, apapun profesi kita, sedang apa dan bagaimana dimanapun kita, ketika Tuhan mengatakan lakukanlah, maka kita akan cepat melakukannya. Amin. Natal identik dengan share, menyapa, senyum, marsijalangan, marlas niroha, mangalehon. Bukankah itu menjadi keterpanggilan kita? Natal itu identik dengan berbagi. Narodo jebata, sian holong nabelgai. Songan tinuturhon ni si Yohanes di pangelumi, ay songonodo holong ni rohani de batatu portibion. Pola do anak nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na prosea di ibana. Asa hanguluan saliling nililing na di ibana. Kita merindukan itu. Tahasi holido kehidupan yang abadi, yang kekal. Di dunia ini kita tidak temukan itu. Hanya ada dalam Yesus Kristus. Ido bahen dipatuduhon aka paramahanido. Takas beta mahita. Jadi dang idokon talului ma idia do. Tidak jelas berita itu. Nunga sorang di Bornginon, Sabornginon, di Hamuna nina. Takas dui jalahita pia manginang idia pehita mulaulaun apapun profesi kita dan dimanapun situasi apapun, ketika Tuhan katakan bantu itu, bantulah. Ketika Tuhan katakan lewat gerejanya lehono ninna ikoleano munado. Ido lapatanna hatop hita majakkon nanidok ni Tuhani. Alani dinatalopena cepat respon mahita. Tapatuduhon ma, kita mau cepat-cepat. Seperti di era digitalon, ingin kita hempotai smart, ingin kita cepat, dan lain sebagainya. Demikianlah firman itu, Injil itu akan sampai kepada semua orang. Akan terus, aiboi dua manginang, ngamar tahu-tahu kita Kristen, amar tahu-tahu kita marminggu, aledang adong dopedihita pertumbuhan iman. Lalap tahu tu tahun songuni pangalahona. Isi mei
hamu mabotosa. Lalap siap tahu tu tahun dan ngadung muba nina. Jadi Natal ini kembali memanggil kita, muba mak, marhamu bau mak. Cepatlah seperti gembala itu. Mereka terus melakukan tugas mereka. Dung dibereng nasida tutu. Bah, matsai tarhalong manasida. Argana itu tu nasida. Ro raja si paluai. Dungi lau manasida memberi tahun. Tua kajol mana torop. Longang bedo ninna. Longang beda merlapatan. Injil itu, firman itu berkuasa. Dari mereka, dari orang-orang yang mau Tuhan pakai. Songoni mahita, bahenon ni Tuhani. Asalongang kajolmai, mamereng hita. Ala digohito dihita laho marnapunahon hanguluani. Dia kita mulaulaun, kita menjadi orang-orang yang sangat dihormati, yang sangat dihargai, yang sangat diberkati. Amin. Bukankah Tuhan mengatakan hamudo garam, hamudo sira, hamudo panodang. Apa yang mau kita katakan? Imanilah. Kalau firman Tuhan katakan aku adalah garam, itu artinya saya berguna bagi orang, saya berguna bagi keluarga, saya berguna bagi gereja. Aku adalah terang, aku berguna bagi dunia yang berada dalam kegelapan. Dolan na asing, ido ngeluta. Unang ipikir hamu amang inang, roh hamu tuga rijaun, hola kudul marede martangi yang membagi jamita mulak kamu. Tidak. Ikaw na dong do parbuina. Ikaw na dong do pakrohon na. Anak-anak kita ini harus bertumbuh di dalam iman. Di era digitalon, ikut takas tapabotohoni. Sotong gabi lupa nasida. Sotong gabi dang diboto sejarah. Gabi tarikutiku matuakan na asingan. Moro disukuni sedo Jesus. Ahado Trinitas dan diboto nasida. Mahate mito maha prosyauni. Ujungna los generasi. Dan ngadong beb melanjutkan. Apalagi di HKBP Sentosaun. Anak-anak kita ini yang melanjutkan pembangunan ini. Anak-anak kita ini yang akan meneruskan perjalanan sejarah gereja Sentosa ini. Hidup bahena kamanginang ketika Tuhan memilih kita untuk membangun dan merancangkan segala sesuatu di tengah-tengah perjalanan sejarah gereja Sentosa ini. Katakan kepada Tuhan, hanya Engkau yang dimuliakan. Amin. Unang tadok ala niawi. Unang tadok sianawi. Unang tadok ala hita. Daw. Ala ni Tuhani dui. Ala dipakai Tuhani yau. Itu. Ala nagudang parsibo ciri. Aka nasomaju huria. Gabe moru. Hasangapon ni Tuhani di tonga-tonga ni huria. Ala tadi hajol maun ni akaruasi di tonga ni huriai. Tadi aka pangalaho. Ahado guarni itahe. Kesombongan. Keegoan. Gabe kabur hamuliau ni Tuhani di tonga-tonga ni huriai. Dikatakan di sini namar sangap Tuhan itu. Dipakai mahita, dipakai do sudi aka pardi surgo suru-suruani do aka parmahani. Laho pasahaton hamuliau di Tuhani. Jadi ada istilah jangan mencuri kemuliaan Tuhan. Melutung adong pedihita satabia kamanginang malu disukun apalagi di masa Natalon satu tabaru pajupang mahita doh akaragam ni keluarga. Bertemu dengan tulang, bertemu dengan namboru, bertemu dengan bapak tua, bapak uda, bertemu dengan opung. Pasti do disukun piga gelengmu. Idia mai. Oh, si nomor saya ada di Son, si nomor 2 di Amerika, si nomor 3 di Australia, si nomor 4 di Jakarta. Akahama karijona. Bah, adong na di perbankan, adong na di militer, adong na di polisi, adong angkatan laut, adong dokter. Sudah na boy do ceritaho nih. Tapi apa yang mau dikatakan di situ? Tentu gudang dosa kita madok
mauliate ma di Tuhani. Tuhani do na pasahatoni tunasida. Unang tadok alaniau deui. Unang tadok alaniau deui. Tidak, karena Tuhan yang menganugerahkan itu. Itu sebabnya ketika kita berdoa memuji Tuhan di bagas joronai, mana di pertanyaan ngata di ganup kamar tabe di jabut tabe. Tapangido dui sudi. Ipasah ma itu hita. Bukankah kita harus katakan terima kasih Tuhan. Nak pedak sude hita boy marna punahoni. Saya dong dudi bawon aka manginang. Seperti pepatah atau ungkapan. Sudah jatuh ditimpa tangga lagi. Adong nguluni jol masangoni. Siyan na jolo marpugus. Terus marpugus. Tahatuna matua tong marpugus. Apakah kita harus katakan Tuhan tidak ada? Ikut tahap prosyai dalam segala hal. Ada rencana Tuhan yang terindah di balik itu. Mungkin ada pergumulan kita sekarang. Dan sau cita-cita tanah sataunon. Neng manguli dunian anak kota si nomor sedai atau si nomor 2. Hapi sudet. Dan minoti manak sugud dia mahalek nai manutus lau. Ina. Bayu tong. Bodotong neng marhamulia beruta. Ngamar hata sinamot. Hape sudet. Dag binoto duli-dulion. Sungguh dion. Naguda karoa. Cabang-cabang na ina. Manuntuk sude. Ido. Gabi sudak may. Gudang dotongi. Jadi kita harus tunduk kepada firman-Nya. Manusia berencana. Tuhan yang menentukan. Amin. Menutup pesosaha cita-cita tay di tahunon. Mintalah kemudian di tahun depan itu akan terlaksana. Yang ketiga sebenarnya dangadong di turpuhon tokoh. Alai gabi sirudoon di ganup ari Natal. Anggo di tahun adong dutahe di huriat tau di bain. Ima namar goar Sinterklaas. Santo Claus. ST Claus. Jadi dang situ ada Santo Claus. Memang di Alkitab dangadongi. Cuman di tahun di abad mula-mula perjalanan gereja itu semangat memberitakan Injil itu. Santa Claus ini berasal dari Turki. Dia adalah seorang yang sangat kaya, pemberi, dermawan, termasuk kepada anak-anak. Aka na miskin serodo ibana. Bahkan di Eropa dia menjadi terkenal seorang malaikat pelindung. Jadi opena ganu padong hari Natal saya dibayar doon. Ho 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 ho. Saya Roma Sinterklauson. Ulu membabiar si patah kadat danaki. Allah ikonadong do peranyon. Dan mungkin nakurus. Natanggur niangon. Dan mungkin atong. Ala peran Santa Claus adalah namok-mok. Jale komerjenggo nabotar doon. Dohot marsabulan nabotar. Marpahian na merah putih. Ope gabi suasana doon. Laho mengharukan. Bahkan mendekatkan anak-anak. Itulah Natal. Artinya berbagi. Memberitakan bahwa Yesus itu menggenapi semua yang manusia inginkan. Yang manusia telah doakan. Makanya Santa Claus meloro di jabut tabi. Boy do itong marhite tulang na. Ngarobe Santa Claus nami bah. Sinterklaas nami ngarobe bah. Naburuna. Amin. Bedo dah. Roma da balai kutu jabu. Bah, iban ma di pohon Natali kadu. Nasa huboto hami, dunga mamanugo nai ngamarisi kadu besu di pohon Natali. Dibuka ma tu si nomor sada on, si nomor 2 on, si nomor 3. Ngadong bedisi. Itulah ciri-cirinya bahwa Natal itu adalah memberi. Hise masinta Claus inuaing. Hise masinta Claus inuaing. Hi tado. Ita inabu tabain mai. Kemuliaan bagi Allah di tempat maha tinggi. Damai sejahtera di bumi.
Suasana Natal ini mari saling menyapa, bersalaman, berpelukan, cipika-cipiku, selfie, dan lain sebagainya. Itu adalah sukacita Natal. Tapi jangan setelah Natal ini, awas ya. Awas. Unang muru semangat tay. Apalagi madi bagas joroon, jamot. Lumobiak katas nada, jamot. Kita tidak tahu iblis itu ada di mana-mana. Merenggut kebahagiaan kita, merenggut sukacita kita. Jadi teruslah di dalam damai sejahtera dan sukacita Natal. Maka semuanya akan terlihat kemuliaan Allah di surga. Kita hidup dalam damai dan sukacita. Selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Di homa tutu hasangapon hamuliaun. Dame ma dihami Tuhan. Nunga di pajojor ho tuhami sejarah. Hatutubu ni Tuhan Yesus. Dipakai ho doa kasuru-suruanmu. Naujui. Alai nuain hami mapakionmu akasuruanmu mahami. Laho manopot mamaritahon berita haluauni. Berita huasom siako sudi mual ni hanguluan nami. Pakai mahami gabeluaulam. Songo parmahani na pinakkem, hatop do na sida borhat, jala pabuahon naung sorang nauk tubu si paluay, longang do sudi jolma mabigyak kabaritay. Songo ni mahami Tuhan, marhite akka ulaw nami, marhite kapabahinan nami, hatop hami, muli do kokoy konulaw nami do honon nami may hatop mahami borhat mangulahoni, jala longang maakka jolmay, alaho dongan nami dipakeho hami longang makajolmay di pasu-pasu ho do akahami yanakommu akaruasmu diragam ni akaprofesi diragam ni akasinamot do jabatan dipakeho do hami Tuhan gabi sinodang gabi garam manang sira di portibion takas mahami makanguluhoni makaporsiai jalamat pakirimon asi maroham Tuhan nang di bagasan pesta perjulu ari hatutubum di portibion naing jalaon nami ma ulaun na badia marningot hami di holong ni roham na balgay polay komate hotar silang ali Jesus laho humoko pami mudar muna durus di Golgota huhaposi hami may laho mamuri nasa akka harotakan ni ngulunami akka nakotori di bagasa pikiran dohot ati-ati nami. Say paiyas jalaburi mahami di bagasan mudarmi jala pos itu turohan nami di haporsyaon nami naung diburi hohami marhite ulam nabadiay gabi dami rohan nami marlas ni roha mahami lau patuduhon hasangapommu di tonga-tonga ni portibion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ta parade may deta huhut tapasaha ma piliata pilihan 2. Amen.
alasson hatutubu ni Tuhan Yesus di bagasan partudiota. Nunga dohot tita nuaing marsobba di bara ni pinahan di Betlehemi. Dia do patta do poso-posoi ima Yesus Kristus Tuhatai. Songo nakaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alan ni sasude na binege jalanan ida nasida. Songo ni manang hamu pelehon ma ngulum tuibana marhiti parange nai baru dohot roha nauduk di debata rimah hamu jong-jong sang. Tataknya kon ma piliata. Ali di bataman namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Pasahat tami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami gudang silam lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata na toktong na so marmula na so marpatsohotan. Hupuji hami maho ala saud sudi tahim naong sinakak mo adorang so marujahad do pihas yang anon. Dang tarabat sibulis sakakmu, dang suddat tahim na badiay dibahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na so haduduani. Dibahini mauliate marohanami tuho ala naong saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siya dosa hamatean doho siyan uhum jala matsohot hami mangulahud dosa oppe saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu saibahin mahami gabi si luam tu ibana asa upan halau jaon na hami ala na tinaon na berniti dohot hangaluton humokop kami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa darion. Asa diingot habal gaun mo dohot haroro ni anakmu gabi jolma. Lau panguluhon hami pardosa. Say sungguli maakaparhalado di huriam. Mamaritahob barita na uli ito sa luhut halak. Naong patar hasangapom mo, jala nong jupang dami dohot hasonangan. Sa lehon mapittu na kaptu halak na so tumaddaho, dohot tu parugamo na asing, asaro na sila manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Sa rajay masaluhut panggonggomi, dohot akasuruan na, asa diboto na sida naong dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saliling-liling na. Sa lehon gogotuak ka na dibagasan pangujunan, apuli ak ka na marsak, jala palua ak ka na targogot. Say tatap jala udingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaunmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana mida. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Dari pasaurhon madamena tu todim. Hudul mahita muse kira 2 menit menang 3 menit satokin para dehon tu ulaun nabadia. Nang takas pabotohonon nami isi makan adohot tu ulaun nabadia parjulu ima akan mah kasih holi hasesaan ni dosana. Napaduahon nadohot tu ulaun nabadia ima akan naung makatidakon hapor siaonna atau sudah peneguhan sidi. Na patuluhon nasodohot tu ulaun nabadia ima akan nahona ruhut parmahanio doh pamicangon. Unang majodoh nasida paima dijakon mula nasida muse tuhuriata. Songonima si pabotohon nami adorak sota uduti tu ulaun nabadia. Anno nakamanginang naneng ro tujolo ulaun nabadiaon parjolo ma sian aka amatay natta nahudul di lantai 2. Baru no mangihu masanon sahat tu naparpudian non. Udur mahitan non jala reta tertib jala homi di bagasan haporsiaun do pakrimon majalo roti dohot anggur songo simbol naung dilehot tuhata tuhita dagingna dohot mudarnai manesa saluhut dosatai. Jadi akamanginang dung sayan no tajalo roti doho angguri sanom mahita mulak tapi ako masiloki naung tapaki tuinganan na jala tapasaha manang pilihan syukur hamula teota di ulaun nabadiaon ima naung adong di patupa parhaluta inganan na. Jadi songonima sunggul-sunggul dihita asa ta hobasi madirita atong taparade marohata maredde mahita memasuki ulaun nabadia. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut roha, ima mangaramuti atetimuna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, ama namin na di Banua Gijang, asi roham, topot mahami na pungudi son, adorang hupanga kami non parpadanan na badiay, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa pos ituturo hanami di anak Tuhan Yesus Kristus
nama kokopami. Pargugui mahami macuadahud diri nami, asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseaun na mangului. Say tayiti rohan nami asa lammalungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan ang pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Di bahay nita tibang majumolo manang nataw hita marulaw na badia. Asa unang ho na uhum manangise siyan hitaon. Ay hola na uduk roha. Jala na manulosoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na prosia di hasisaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohok marulam na badia. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidadati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohok late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jala naung mulak mangulu humoko pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukunon rimma hamu jongjong saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardo sahosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma ulu. Namarsak do roham alani dosami jala dipangido roham naing malua ho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma ulu. Di parhatutu rohamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humakopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma ulu. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho marding gad dohot talak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dokma ulu. Atong tapaw dukbe marohata. Jala tatopoti ma sude dosata. Ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jot hulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balosonommu tu hami hobbar tu pabahinan nami. Alayala ni gudang niasi dot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehonmu humokop hami. Alani ubahin na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sama sudi dosa nami. Jalaleho tod di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Amin. Atong hamuak ka na manupoti dosa muna. Jala na mauwas dia sinirohan ni debata. Say sahat matuhamu na hinahapor siya muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung nga sa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amin aliyaman namin na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaunmu. Say saut malomon ni roham di banwa tungaw songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Say sa madosa nami songo panesan nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay horo na puna harajaun. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling-nililing na. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita.
Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus, lau padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai, diparlehom matuak kasisean na huhut madidok. Jalo hamuma, jalapangan ma, dagit kudoy na nilehon tu hamatean humokop pamu, bahik kamu masongoni, bahen parngotam muna di ahu. Dungsun na sidamangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon, padan na baru maon, marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu, bahen hasesaan ni dosa. Saybay kamu masongoni, bahen parningotan muna di ahu. Atong Roma hamu, nung ngarade sude, ida jaladay hamu madenggan basa ni debata. Aka amanginang parjolo maparhalado, muluadong ano nakaruas ni huriata, nasoboy ro tu altaron, ro pehami tuhudulan na sidaan non. Uhu mahita maredde, Ooh.
Amanginang dungsun hita majalo, ulaw na badiay tahaposi do Tuhani, di bagasan ulaw na badiay nung ngatajalo, hasasaan ni dosata. Alan ni, naing tapuji maibana, maredde mahita nomor 595, di halaman 12, di acara tai, las rohakku lau mamuji, laus rim mahita jongjong saluhna. Martangiang mahita, puji matuhan debata aleto diku, jala nasa rohakku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji matuhan debata aleto diku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asi ni roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan debata, labata rimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tuhita na hobar tu dosatta, jala dang dibalosson tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asin ni rohan ni ama-ama tu akka anak kon na do, asin ni rohan ni Tuhan debata, diakka na makabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita, dinamati Kristus sumokop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita, hinorhon ni mudarnai. Di baheni, say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amin jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Dalata marsi jalangan, tapodumu matangata dia pirang do di siamun, tong madoho na dison, ipadomu masudi, margeser ma, tuson, ipadomu masudi, dalata marsi jalangan, aladang tuk hita akatik kita, ala ni partikiat doho jarak ni bagas tabi, isomba hita pasahaton selamat hari Natal, marhite hata horas telu hali sada dua telu. Horas. Tuhan memberkati.